berjumpa lagi di video reaction saya kali ini guys, oke? Semoga semua yang menonton video saya hari ini sehat selalu. Nah, kali ini saya mau tengok video tentang ini ya. Begini pendapat orang Malaysia dengan kemajuan Indonesia yang semakin nyata. So, jangan lama-lama lagi, mari sama-sama tengok video ini. Let's go! Indonesia juga sudah mulai bangkit ya. Sebagian rakyat Malaysia mulai merasa resah dengan kemajuan yang nyata di Indonesia. Prestasi ekonomi, pembangunan infrastruktur, dan ketenaran budaya bahasa Indonesia menimbulkan kekhawatiran di kalangan beberapa individu di Malaysia, menciptakan perasaan ketidaknyamanan terkait persaingan regional dan perbandingan antar negara. Berikut cuplikan pandangan dari tokoh dan warga Malaysia. Harus ada tim yang mengkaji atau meneliti pengalaman Indonesia dalam proses, ya, daripada era Pak Habibie sampai Jokowi. Apa kekuatannya, apa kelemahannya, apa yang menyebabkan keresahan rakyat, apa isu terbesar yang dibangkitkan, dan mengapa hari itu berlaku. Hal ini harus kita teliti supaya kita tidak mengulangi. Kita hanya mempelajari yang sukses dan tidak mengulangi kelemahan-kelemahan. Indonesia, pilihan raya mereka hebat berkempen dengan berbagai grup. Ada kumpulan dipanggil golput, golongan putih, supaya orang tidak keluar mengundi. Kumpulan itu pun ada, kuat, mereka berlawan, tapi politik mereka stabil. Adakah Malaysia patut mengambil Indonesia sebagai satu role model untuk kita bangunkan negara kita menjadi sebuah negara yang kuat dan stabil? Saya boleh setuju dalam beberapa sudut, kerana peristiwa yang menyedihkan telah lama ditinggalkan oleh rakyat Indonesia. Kita juga berlaku perkara pergolakan politik yang sama pada tahun 98 dan juga krisis ekonomi yang sama. Cuma Indonesia, bagi saya, mereka telah melalui fasa-fasa perit tersebut berbanding kita. Dan alih itulah mereka berjaya menghasilkan pimpinan seperti Jokowi. Dan kita lihat betapa banyaknya pelapis-pelapis mereka yang boleh mewarisi kepimpinan Pak Jokowi. Tapi semua ini tidak bermakna Malaysia tidak ada. Malaysia pun ada. Cuma kita dalam fasa di persimpangan, in transition lagi. Beban politik lama masih belum surut. Watak-watak lama masih lagi merajui perjalanan politik negara. Jadi ini yang membuatkan Malaysia sukar untuk bangun menjadi seperti Indonesia. Sedangkan Indonesia sudah tinggalkan fasa lampau itu. Adakah ekonomi Indonesia akan outperform ekonomi Malaysia? Yang ni cakap-cakap ni sekarang ni tengah berlaku di kalangan Malaysian business people, yang mana mereka invest di Indonesia, mereka ada syarikat di Indonesia, mereka melihat perkembangan yang berlaku di Indonesia, kerana mereka dapat melihat kemajuan yang semakin ketara itu, tuan-tuan. Indonesia ni dia dah close the gap antara Indonesia dengan Malaysia. Saya bagi contoh untuk you guys lah. Pada tahun 1999 kita punya GNI per capita, Gross National Income, masa tu 3,430 macam tu. Indonesia hanya 500 lebih saja US dollar. Itu bermaksud kita 6 kali ganda. GNI kita tu 6 kali lebih besar daripada Indonesia. Fast forward 20 years, 24 years, 25 years after that, sekarang ini dia telah close the gap daripada 6 kali ganda kita lebih besar daripada dia. Dia telah close the gap kepada 2.57 saja. Bermaksud Indonesia telah progress lebih baik, guys. Progresnya itu lebih besar gitu ya. Dan Indonesia bukan saja outperform Malaysia, dia juga outperform Indonesia. Kalau kita guna measurement yang sama, GNI per capita by 1999 dengan 2022, kita guna kaedah yang sama itu, Indonesia ni dia telah outperform India. Walaupun ialah media barat ni suka menggambarkan India ni the fastest growing economy lah, tapi realitinya kalau lihat kepada GNI per capita itu, saya ingat Indonesia dengan Malaysia ni lebih kurang dalam
1.92 saya ingat 2022. Kalau compare dengan, maksudnya Indonesia lebih tinggi daripada India dari segi GNI per kapita. Jadi Indonesia telah outperform dua ekonomi ini, Malaysia dan India, kedua-duanya. Maju gitu ya. Jadi Indonesia progress ini. lebih cepat lagi. Dan tuan-tuan, apabila kita baru-baru ni kan, Indonesia baru-baru ni siap dia punya tu kereta api laju daripada Bandung ke Jakarta. Saya ingat ambil masa lebih kurang dalam, I think dalam 1 hour je from Jakarta to Bandung. Kalau sebelum ni cepat, ya. saya rasa berjam-jam lamanya kalau kita travel by car. Saya pernah pergi ke Bandung daripada Jakarta, lama saya ingat mungkin 3 jam ke 4 jam baru nak sampai ke Bandung itu dengan jalan jam dan sebagainya. Dan sekarang ni kereta api itu telah siap, tak sampai sejam dah boleh sampai. Dan Indonesia dah happy about the projek kereta api laju itu. Dan bila ditanya kepada public Indonesia, mahu tak mereka extend lagi? Maksudnya daripada Bandung itu kan? extend lagi ke Jawa Timur, ke kota-kota di Jawa Timur. Mereka kata mereka nak, tuan-tuan. Kerana ia kemudahan, laju, tak ada jam dan sebagainya. Walaupun media-media barat ni banyak menggambarkan ni trap lah, orang kata apa, China nak, orang kata apa, perangkap Indonesia lah dan sebagainya. Ini portray daripada media barat lah. Sebab tu kita kena tengok sama realiti. Satu media barat ni dia jahat. Dia suka gambarkan benda-benda yang negatif. Kalau projek itu tak menguntungkan dia tak ada apa nama bahagian dalam projek itu, tak sesuai dengan kepentingan dia akan gambarkan benda-benda yang buruk kepada saingan dia. Kemudian terdapat company Malaysia, you guys, company Malaysia yang dah invest di Indonesia, manufacturing lah. Saya ingat dalam 15 to 20 years. Apa dia orang punya pandangan terhadap pekerja Indonesia, tuan-tuan? Saya dengar kan mereka cakap, kita pekerja Indonesia ni rajin, disiplin, dia kata, dan zero turnover, tuan-tuan. Bermaksud mereka happy, business mereka di Indonesia. Mereka ni company Malaysia tau, tapi mereka dah beroperasi di Indonesia 15 to 20 years dan dia happy with Indonesia. Dan mereka tak mau balik ke Malaysia. This is something quite weird lah, tuan-tuan. Dia syarikat Malaysia tapi dia tak mau balik ke Malaysia. Dia nak stay di Indonesia. Dan kita lihat perkembangan ini, tuan-tuan. Saya rasa jawapan dia adalah political stability. Indonesia sejak reformasi itu bergoncang lah. 1998 tu Soeharto dijatuhkan. Kemudian naik beberapa orang selepas itu, dan mula stabil ketika SBY, Susilo Bambang Yudhoyono, yang berkuasa selama 2 penggal itu sejak 2004 itu. Indonesia politiknya mula stabil. Tak ada lagi dah pergolakan besar, tuan-tuan. Yang tak ada kepada Malaysia, tak ada kepada Filipina, tak ada kepada Thailand, tuan-tuan. Jadi dalam tempoh itu Indonesia telah progress tremendously. Dan sekarang ni pula mereka ada 3 orang calon presiden. Mereka ada 3 Prabowo, Pak Ganjar dengan Anies Baswedan. Dan tak ada di kalangan mereka ni yang ekstrim. Dan mereka ada 3 choice. Kalau yang akan datang ni tak lama lagi, pilihan pusingan pertama, kalau tak ada yang lebih 50%, tak ada clear win, dia akan pergi ke pusingan kedua. Jadi kalau mereka dapat pemimpin presiden yang bagus kali ini, mereka ada 3 pilihan yang bagus kali ini, that means mereka akan enjoy political stability 5 to 10 years lagi. Jadi kemana Malaysia selepas itu? Sekarang ni kita masih lagi, politik kita sejak 2018 sehingga sekarang ni masih bergolak, tak stabil, terperangkap dengan krisis politik. Jadi Indonesia dalam 5 ke 10 tahun lagi, dia punya ekonomi dia akan grow. Tambah pula sekarang ni dia pula buat satu highway lagi, Trans Sumatera, daripada Aceh itu sampai ke Lampung. Infrastrukturnya itu ada 2000, saya ingat lebih kurang dalam 2800 km. Kalau kali Malaysia ni saya ingat lebih kurang 3 kali Malaysia kot, dia punya panjang tu 2800 km. Dia akan connect daripada bandar-bandar di Sumatera itu. Indonesia ni dia punya potensi, dia punya population dia besar, dia punya natural resources banyak.
Jadi saya pun bimbang lah tuan-tuan dengan keadaan Malaysia ni, dengan kita punya Indonesia pun dah outperform kita, dengan kita punya politik pun Maju masih lagi serabut, Indonesia tak ni. stabil ni. Progress. Jadi, adakah dalam tempoh 5 tahun akan datang, kita pula akan migrate ke Indonesia untuk cari kerja di sana? Indonesia yang dulu kita pandang remeh, kita pandang rendah, ya, sebagai negara pembekal buruh kasar, pembantu rumah, ya, masyarakat yang kurang maju, kitalah yang paling maju di kalangan rumpun Melayu dan sebagainya. Tetapi sekarang ini kita malu, ya, kita malu. Nah, begitulah pandangan dari jiran Malaysia tentang kemajuan Indonesia saat ini. Oke guys, jadi dia videonya ini ya. Jadi ya memang cukup laju gitu kan dia punya progresnya tuh Indonesia sekarang, dan memang sangat dapat disedari gitu. Memang dapat dilihat lah dia punya perubahannya, pembangunannya, kemajuan yang mulai dicapai lah oleh Indonesia gitu kan, dengan pelbagai pembangunan infrastrukturnya dan juga peningkatan pertumbuhan ekonominya juga gitu kan. Jadi memang sangat laju Indonesia bangkit gitu kan, mengejar dan terus mencapai kemajuannya ini, cukup mengagumkan ya. So, terima kasih banyak sebab kamu sudah menonton video ini. Jangan lupa macam biasa untuk support channel saya dengan subscribe, like video ini, dan jangan lupa untuk komen juga, oke? Terima kasih banyak dan kita jumpa lagi di video seterusnya. Assalamualaikum.